50. Thank you. Boss, suka boss. Suka. Boss. Thank Alam mo, you. sinisira ka ng... Suka boss. Yee! Thank you. Ate Ruby, shoutout sa iyo. Shoutout dito sa dalawang to. Bumibili ng ating calamares. Oh. Ayan. Idol, bigyan mo ko ng suka. Yun! Sige, hagis. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ilang balat? Isa lang. Isa lang. Kasi medyo... Ayan. Ito Hawakan lang. mo. Ilang calamares? 150? Ah. 150. Yes. Idol, suka. Hoy! Yoo! Ate, oh. 50. Pare, suka pare. Yoo! Hey! 50. Pare, suka pare. Hey! 50. Salamat. Suka. Hey! 50. Thank you po. 5-5. Suka. 50. Boss, suka boss. 50. Hey! 50. Pre, suka pre. Suka. Ilan na ito? Dalawa? Isa? Isa lang? Pre, suka pre. Hey! 70. Tatlo 25. Dalawa pre, dalawa. Dalawa ya. Hindi ba hanggang isa? Agis. Ang balat. Hindi mo minsan din. Ilan sa'yo kaya? 50 calamares. Puro bilog. Puro bilog pre, suka pre. Ayan. Oh. Kapit. Sis, suka sis. 20. Sa'yo kuya, balot din? Ha? Hindi na. 250. 250 kuya. Suka. Isa, dalawa, tatlo. Kaya ko lang ako. Oh, Ayan. salamat. Boss, 100. Suka. 100. Thank you. Yeah. Boss, suka boss. Agisan mo ko boss. Ikan ulit ba? 325. 50. Boss. 50 boss. Suka boss. Nag-uopisina yung tao eh. 50 po. 20. Suka boss. Yoo! Balot din ma'am. Suka boss. Thank you. Boss, suka boss. Kwenta. Salamat po. Pre, suka pre. Agisan mo ko pre. Hey, 50. 50. Naninigas ka raw. Naninigas ba? Dalawang ano. Ilan ma'am? Siyang balat? Ilan to? 45 pre, suka. Pre, suka pre. Kwenta. 20. Boss, suka boss. Suka boss. Yee, 50. Bali 70. Pwede ba? Oh. Magkano? Sino yung 50? Balat po. Ako. Saan po dadalhin? Boss, suka boss. Yee, 50. Saklit ha? Alaman. 50. Alaman po. Oh. Pati Rentang. sa baso lang. Ah, sa baso lang. Sama ba ito? 65? Alin? Sorry nga ano yan. Lagay na lang yung suka sa baso. Suka sa baso? Pre, suka pre. Ay, dyan na pala. Nagsali na si ate. Ilan sa'yo, te? Dito ka mula po sa dito. Ilan sa'yo? Ay! 50.
50 calamares. Saan dadalhin, te? Sa amin. Sa inyo, kakainin? Boss, suka boss, hagit boss. 50,000. 50? Boss, suka boss. Ay, kuya, pengi pa isang suka. Oh, suka mo. Suka pa. 50. Nakawakan mo po. Salamat. Te, ilan? 20? Thank you. Ano pong suka? Spicy hot. Yung magkano lahat sa amin? Wala. Boss, suka boss. 70,000. 70. 50? Dalawang order? Hey, 50. Ay, ma'am. Pwede na naman yun. Meron, ma'am. Lahat pati akin? 50? Dalawang balap. Dalawang 20? Boss! Yuhu! Nag-email ko ng pinag-email. Ako nga din eh. Ganun ginawa ko eh. Ayun, parang gumagaling na. Bali 100 din. Ah, 65 lang pala. Oh, suka boss! Yuhu! Maraming salamat din, kuya. Okay na. Thank you, ate. Ano yung balat mo, te? Skin din? Ha? Yung? 20 na lang, kuya. Tingnan, pretty liver, 60. Takot na, pre. Dalawang camera, pre. Ay, dalawang suka. Ay, miss. 100 check. Boss, suka, boss. Dalawa, boss. Salamat. Boss, suka, boss. 20. Ano to? Gusto niya English eh. Ano pa kayo? Ay, ito. Mantika po. Gagawin niya sa Ito po yung suka. Nagpa-prank kami, ha? Magkano nito? Tanto 25. Ano, Chief? Boss, 100 boss! Yoo! Dalawa! Isa, dalawa. 100 po. Dalawang 50. Ay, doon lang. Nawala na. May ano nga ako dun eh. Ano ba yun? At 50. Mas? Boss, suka boss. Pa. Hindi ko lang alam. May invitation ako sa Gmail ko. Nag-send ako ng 25 po, tatlo. for interview ako doon. Puro harina po yan. Okay lang, puro harina. Uy, order na akong buko. Uy, ilan ba? Tayo, tatlo. Ay, mga bata. 75 po yan. Na, tubig lang yan. Saan ba ito naman? Sa likod po. Boss, suka. 50. Trabaho yun kasi. Ito no, wala nga yun. Bakit? Magkakaroon ko yan? Nice, salamat, Noy. Maabot ako yan. Nagawa ng video. Baka ng apat, ang klaso ko yan. Pre, suka pre, dalawa. Suka, Noy. Ang taas. Tropang Donya represent. Hey! Hey! Shoutout ko muna. Thank you. Kanina pa kayo nakukunan eh. Shoutout kuya! Hey! Ito. 300. Magkano? Ay, paans. Ay, paan. Oh, yung card na sa'yo, boss? Oo, nasaan? Malapit mo ako. Iba lang yung Suka, boss! Suka, boss! 25 man, puro harina. Puro harina. Boss, suka, boss! 50, 20. At saka magkano nga dito? Tato 25. Tatlo 25. Pengi sa ano. Kakainin ko na kuya pengi sa baso. Ilay. Gano'n ba? 20, dito tato 25. 50. Shoutout kayo dyan, ha? Baka may mga jowa kayo, par. Hey! Shoutout. 50. Oh, yeah. Pwede dyan. Ay, ano ba yun? Hindi mo yung nararapat sa'yo.
talaga. Ay, lubat.